Ka seiñ kiwa chat ja sngi ha ki skur wa tip kam ka All Jaintia Midday Meal Workers Union, nin ka sngi da lehkmen ko ya ka lyngkhuh sngi dap 5 snem pura i lai luti yong ka neibynta u yakhun, u yaleh ya ki phang wa em kam ka seiñ. Wei na pyrdi kini ki dawa em iwa da jop, em wan leh iwa dang sah teiñ. Ha ka yalang wa pynlai da u Jerry A Suting, President All Jaintia Midday Meal Workers Union ha yung wa lieh ka Panaliar, neiliang ka seiñ da pynkup burom haroh ko ya ki dkhot wa yakhmat nyngkong duh yong ka, kamjooh ya uwa e buit u K L Pariat. Ha kani ka sngi kiwa chat ja skur da yoh ki leh ka lad u tip u sñiawthooh hei yatoh wow khñiang kjut HIV, lyngba i wan pynche u Ajoy Lanong na ka Meghalaya AIDS Control Society Shillong, uwa da ong em kam bha u man ki bru wa syndong yei rukom im, neibhah uni u khñiang da por bha u katni. Heiwa na ki 8000 tam ki bru wa da yoh ya uni u khñiang ha Meghalaya, 60% toh du kiwa na Ri-loom Jaintia donhi. Da khana u leh ya soo jait i rukom yabi wa kynthup lyngba i chongkha kulmar, lyngba i snam, lyngba u thyrnia wa injek, na ka bei wa pun khon kawa em ya uni u khñiang tabi cha ki khon. Neitæ ka Rinibet Patlong wan napoh ka MACSWA da klam pynsñiawthooh ko hei yatoh i e sikai yow pynpliah yei sap wa phær wa phær ki khon khynroo khyllood, iwa ye u yoh hapoh ka MACSWA kamjooh lyngba kiwi tawon ki NGO ne ki seiñ deiwa kyrchaan ka Skills Meghalaya. Kamtæ kyntu ko ya ki manbei wow pait bniah ya ki khon ki wym hoi sakhiat hei puræ puthi, wow phah cha ki e sikai namo ki training katkam i sap wa em ha ki, khnang yow lait u sep ai i por ki. Tangwa kitu kiwa dang bin u puræ wan dang bha wow puræ chwa. Neiliang u K L Pariat hawa e yei kyntien sneiñ da ong u, hei lai luti wa 5 snem ka seiñ sñiawthooh iwa i chait i khiah toh iwa em kam tam, wa i kjut wa jor bha katni toh i kjut dih drugs, kjut HIV, kamtæ da khut kyrpang ya u Ajoy Lanong wow pynsñiawthooh u hajrong kani ka kjut. Heijooh i por kyntu leh wa em kam u mih chakhmat wow klam khana ya kani ka kjut ha ki khon ki kti, kiwa ha yung ha sem. Wei lada em i wit i thut hei wan i wan leh, klam khana ymtoh u chim dei kynja dih, neibhah ini i wow pynsih yei im. Wei kitu ki bru wa im lyngkar leh toh u pynemkam da u jri condom heipor chongkha, khnang wa i kjut HIV lait i wow pur. Yooluti u wa da yakreh lang, yasñiawthooh yumut lang, yatylli, daw ye u yakhun yeini i kjut. Kiwi wan wa e yei klam kynthup ka P Yoris Syngkon, President Block Laskein, kawa da khana ya ka prom tbian i lai luti ka seiñ, ka Joyciful Lipon, General Secretary ka All Jaintia Midday Meals Workers Union wa kiwi. 60% ki bru kiwa em u khñiang HIV toh na Ri Jaintia. Chawan, chawan. Tæ mo katni ka 8000 tam ngut ki bru ki em u khñiang HIV ha Meghalaya. Tæ 60% han du na Jaintia Hills ha. Mo, kamo ka toh ki high prevalence district, mut ka East West Jaintia Hills District, mut ka East Khasi Hills District, toh ki high prevalence district, mut ki district wa bun duh ya ki, ya u khñiang HIV. Chamar ne chamar phi bang da. Neibhah u ong i phi i wi mo, neibhah u HIV no, ki bru ki em u HIV no, ymtoh phi peit ki ne dur ne dar ki ne, ne rukom, ne rukom man ki. Lada em hi de, 400 ne 500 hi ka hall. Boi tip ka de, boi ne ki, ne i 500, 10, 20 de ye da. Per khai ko mo, ita uskia. Ni ong neibhah, chong kai ki common jing yong i, common pnai ki jing yong i. Mo, da ba uni khñiang um tip ru lada phi toh kynthai ne, syndang ne, lada phi toh man Niamtre phi ne, man Catholic phi ne, man Christian phi. Da yoh phi, da yoh phi. Wei uni kjut la, katto da 40 snem tam na uni pyrthai. Tæ mo hadooh katni ym em kata ka dawai, ne kata ka jingsumar, ko pynduh jait syndon. Mo, ya ki bru ki ko em uni khñiang HIV, em thik di ta ka treatment ko ong ka antiretroviral therapy. Kani ka treatment ko wow pynduna u ta khñiang virus hei doi pa u bru ne ka bru. Mo, kamo bha tæ neibhah mana pyrkhat phi, lada klam i bha HIV wa ka COVID no, peit heipor COVID, ka por snem man yoh i no, ka vaccine ki inject. Ka ham yoh HIV tu kan ym pem ye, wa kiwa start wa pyrthai, ym pem ki ka start. Ko chiphaw ta mo, pynmih ka treatment wa pynduh jait. Mo, tæ katkam ka soskular, na kita ka United Nations wa na ka World Health Organization na, da pynmih kiwa toh pynkut na, wa pynduh jait ki kjut ho 2030. Ba sulu tu snem se, em, wa pynduh jait ki kjut. Tæ Tæ nga toh i ni, u khana u phi tæ u snem ba nga u da khleh hi ka lain. Nga la sñiaw saja ya ka nai, pon snem u pyrkhat. Neibhah lada peit phi, kat man la ka sngi, man la ka sngi, man la ka sngi, kat dang ka sngi no, dang bun tu tu bru bru yoh i jut. Tæ kamwa sñiaw phi, ye nang ye pyrkhat. Ye, ye. Deiwa ya kam ong ma tu ne, neibhah na ka jingtylli lang. Na i jingkreh kam lang i, na i jingsnoh kti lang iwa ye. Lada ym ye u pynlut jait jait, ye u pynduna. Mo, wa kani ya ki 8000 tam ha i poh jylla ha area Meghalaya. Tæ lada i kreh kam lang i, yow pynsñiawthooh chuh chuh ki bru, yow wan ki chakhmat yow leh ki taxation ki jingmap tæ ye ki pynduna. Mo, wa kani ka 8000 tam ye ki wanrah pynduna cha ka 4, 3, 2 hajar kamtæ sa. Tangwa u pynlut jait, u pynkut ya ka program ko u pynlut snem ka dang sñiaw saja. Mo. Tæ katni, poi na sei tæ wa em kam tæ mo i mut tæ pynïaid HIV, kam ong kong la ni ni dai. HIV mut human immunodeficiency virus. Ka mut uni u virus i mut tu hei snam lane hei doi pa yong u bru lane u bru. Mo, ym em wa ki khñiang lane ki mrad na ki dkhar ki ding ki se. To kumno wa phi na khmat i kyntien, ong i human, human toh ki bru. Mo, tæ na ki bru tu da em wa ki HIV, da dem chim ki ka jingsumar kam ong ki ART, ka la ka AIDS. AIDS. Mut ko acquired immunodeficiency syndrome. Mo, tæ mut kani HIV toh ka virus, ka AIDS toh i ti kjut u pynkylla da kani ka virus. Tæ ki bru ki wym chim da ka treatment, da ki bru ki wym dih ya ka duwai ART, chim por ka kam 8 hadooh 10 snem ya ka HIV u kylla ka cha ka AIDS. Wei ini por kwah u ban i, kwah u batai phi wa i ki bru ki da em uni u pynïaid HIV no, ym ong ki bru ki jot AIDS. To sñiawthooh phi ka jingyaphær. U HIV toh virus, ka AIDS toh i kjut wa da pynkylla da uni u virus. Mo. Tæ katni kwah u kylli kylli phi, ka peit, ye uni u HIV em du soo lad soo rukom na, wa kammon u bru lane ka bru ye ka u yoh. Du soo lad soo rukom na. Em ai wa ye u batai nga, at least chi rukom, kammon ye u yoh. Nei snam, neitæ? Ka bai, ka bai mo? Nei chongkha pyrkhat, neitæ? Lo thyrni inject. Wa soo? I snam de ong nei ni man. Iwa soo, bun ki man be ni ko tæ ba ni sa. Kammon? Sat ai ko. Na ka bei ko pynkhon sa. Na ka bei ko pynkhon ko em chwa ni HIV. Sei khon wa nang pynkhon ko ko. Mo. Tæ mo ma du kita ki soo lad soo rukom mo u bru lane ka bru ye ka u yoh u ni HIV. I nyngkong, nei chongkha chongman, lane chongkha kurim kurma, lane nei bun kurim. Mo. Iwa ar, iwa bun kurim khlem da pynemkam i tiar jingyada, i tu da klam wa ne, i tiar jingyada. Iwa ar, nei snam, iwa da em chwa ya uni u pynïaid HIV. Iwa le han, nei ki thyrni inject. Khamtam ha ki jingkhynnah dih drugs, ki inject drugs. Man ong ki inject drugs, mo kani da bun ha ki kynthai mo, ki inject drugs na. Da bun ha ki. Mo, tæ wa soo han na ka bei ko pynkhon ko em chwa uni u pynïaid HIV, sei khon wa nang pynkhon ko ko. Kumno wa pu di ki soo lad soo rukom ye u yoh uni u pynïaid HIV, ym yoh phi de wa ye chong phi na ka juk ki wa da chong chwa, u tu bru lane ka tu bru ko da em yoh uni u pynïaid HIV. Lane pynemkam phi hei joi pynkhana ne de yem pa phi ha ka juk ka swimming pool. Lane bam ja phi na ka juk ka pliang di cha phi na ka juk puri ym yoh phi. Wat de u mat ym yoh phi. Ni puræ puthi, in puræ ri u lai ki chakhmat. Ini ki khon yong phi lada em man kiwa yoh phi, kiwa ym em sap de hei lai skur, ym em talent ki pli hei puræ puthi, in lai noh ki da kini ki trade mo, kiwa phær, kiwa phær. Tæ i, kawan bnai hi mo, ka duration lane ka time, kawan bnai em kani, hei u lai sikai ki ya kini, i por toh man ki kamwa 2 bnai shiteng, hadooh 3 bnai shiteng, tæ hap ki u pyndep. Du katæ hi mo, 2 bnai shiteng, 3 bnai shiteng. Tæ da neitæ, kyrta ka yong ki toh man ko 18 snem chneiñ. Mo, ku da 18 snem chneiñ, ye u lai register ha kini. Da neitæ wan, kawi ka jingmyntoi. Ong ki ka jingmyntoi lada psiah phi ha kini ki skill development mo, ha kini ki NGO, kiwa yoh lyngba kani ka, kiwa fund da ka Meghalaya State Skill, toh wa yoh i ya ka placement. Lane ka thaw hap thooh ka kiwa khih. Manda dep ki u train, manda dep ki u e jinghikai, hap thooh ki kiwa thaw i wow, hei wan kreh ki ne. Kawi toh tæ ka jingmyntoi. Tangwa ini thaw kreh ki, ymtoh yong sorkar mo. Ya sñiawthooh bakla phi, mut toh chi kiwon kiwon ki pharmacy private, ki hospital private, cha ki hotel mo, ha kam ki thaw jar jar ki post bakla ki, toh cheitæ toh u e kreh ki, ymtoh cha ki khih sorkar. Em tu em bha, lada khut sorkar kam ki jait post, em tu em bha, mut ye ki u yoh cha yong sorkar ne. Da sa i phi tæ ka jingmyntoi, toh wa yoh ki ya kini ki start up tools, ne ki tiar ki tan. Yoh phi mynchwa, manda khut training ki, da jooh e ki da ka stipend na, da ka paisa na, e ki da 100 chi bnai, 200 chi bnai le. Tæ boon ki bru kiwa tang ka yoh da paisa lai. Mut pynemkam bakla ki ka, no? Neibhah da ka poisa mo yoh. Tæ ka man katni wan, kani ka State Skill da pynkhap ka dei wi, ma yoh utu u mistri, i o dei i tiar mistri. Ya kini wan kiwa kreh home health aide, neibhah da emkam ki tu ka thaw BP, no? Ka thaw BP, ki tiar waroh kiwa emkam ki tu, i ki tiar, yow man ki kiwa sdang, yow sdang no ki kreh tæ. Em hi ki hikai yow man ki ki longchet lane ki fast food mo, ya kitu i ki da ki kchu mo, ki kchu chet momo, da ki gas, da ki tu ki tai. Kani katæ toh ka jingmyntoi kawa yoh i na kini ki, deiwa psiah i ha kani ka Meghalaya State Skill, MSSDS mo. Da sa i wan le ka wi ka yoh hi kam ha Meghalaya yong i. Hapoh state yong i, toh duna bha kini ki thaw kiwa u yoh kreh, lada puræ ki ki le dang duna. Ni ki nongthap yoh la tæ hospital la dang duna. Em ka Wulan he, em ka Mission Hospital, mut pu ye re ki thap kreh. Tæ ne tæ daw toh chluri ki khynnah kiwa dep he ki training, yoh ki kreh ki chabar. Chabar yong ka chnong Jowai, tæ ne chabar na kani ka state yong i. Ka jingmyntoi ne tæ toh, wa manda kreh ki cha kiwa kreh chabar ka state, toh ka jingsu le man ka warap heh. Mo, ka jingsu le man ka warap heh. Tæ i chemphang ki le, manda poi ki cheitai, yoh ki chibun ki chemphang. Tæ kani toh ka yaklam nga ki tu ka por ong khut ka ka dorbar. Khut ka ka dorbar yong waroh ki cook cum helper ki em hapoh ka Jaintia. Tæ ka khut ki ka 13 tarik u bnai April 2019 hi tæ ha madan Ladthadlaboh ha Daimussi. Ya man ka yalam ya wan ki duna ya atam ya ka 300 ngut tam. 300 da tam wan. Ha katu ka por ong Hynñiewtrep. Phi toh ki sakhiat. Tæ wa i kam yong phi waroh. Yi yong phi. Iwa wan ha nga ini nang. Ong lada phi ka manbei, phi ka kynthai kawa chet ya i jam. Ha skul lai chet phi na bynta ki khynnah kiwa man ki mynried ki yong i. Ha yung le chet ja phi ki khon ki yong phi. Ym biang i por, kat ha skul biang i por, e phi bam iwa tei, ya ki khon nang ha yung ym biang. Da yoh pynpait ka nga kyrwoh ya chadien ya ka bei. Wa dang khian nong, e ka bei, khlad ni. Kynmoo di por wa dang ong a pli lum em ka pli ka bei wa chet ja. Yoh khai ka dang step. Ya le ka pli bicha. Hapor bicha so pli um. Yoh khreh so kho. Yoh chet i ja, u chet i mynchip. Nei bynta yoh yoh u bam ja. I ki khon yoh lai skul. Yoh yoh u pa u pynbiang. Yoh yoh u lai ki u bam ja chwa. Dang step da khai ka pli. Nei tæ so sai pli. Tæ ong a tæ ya ka tu hei ni. Him ha ka rai. Wa lada waroh phi ki manbei, phi ki chynrang kiwa da chim ya kani ki yukit. Wa man, wa pynbiang ya i ja ha skul. Da him phi ki jingkitkhlieh. Lada phi chna i jingim phi, nga samen ka mun chna. Nei ki da rai ka tu ka sngi. Ong iwa, nei liang yong nga u kular i phi nud u kular. Tang ya krehlang i, tang ya ka ya sñiawthooh jingmut i, tang ya rynti ya tylli. Phi kam ki manbei kiwa bun tam. I bor i yong phi wa mayan blai ya phi. Lada phi pynemkam hok phi ki. Ha ka 1 tarik u bnai April 2020 u yoh ki ki pan. Nga 31 tarik u March u kut ki krehkaam. Manda yoh ki. Tæ kata lai ki por, tæ ho kut wan u lockdown u kata ka por, phi wa chong yung nga wi sang, tæ kani ka 31 tarik u bnai March 2024. Manda pait waroh. Yi kwah phi, yi pan phi na ka sorkar. Heipor wa lam u Chief Minister Conrad Sangma. Yow heini por yong o, wi ya chem, wi ya kalam i, da ya ki i, da ya leh i, da chah mynthu, chah khap, chah beiñ, chah kynnoh i. Dooh thiah, dooh dem i. Ymtoh de khlem ya leh, wym em mih snam. Hynrei ka ta khai masi. Yoh i ka poisa wa ymtoh hi. Da yoh phi ka man bnai phi ki cook waroh. Tang jubab phi nga. Hadooh uni u bnai February da yoh poisa phi waroh ne ym em? Wan ka bank account ne ym em? Yoh phi ka, kani ka poisa 2000 tyngka, ne mo yoh phi 1000 ne 100 ne? 2000 no? Tæ da yoh phi nong man bnai kattæ. Tæ kattu wan yoh uni u bnai March 2024. Pun ha kani ka Monday, Tuesday ni da pynlait poisa ka sorkar ya phi ki cook waroh. Da pynlait ka, da pynkhreh ka pynlait. Ya poi bank account. Tæ kattu yoh phi man bnai. Tæ ho da yoh phi kini, i leh yoh phi, nei daw yoh phi. Toh hi wi ryntih phi. Toh hi wi chim bynta phi. Bun pen da jar ka. Hawa da yoh, ong da yoh. Kbai, kbai hawa yoh. Ham he i sur hawa dooh da ni. Bun sien jinglong bru yong i. Manda dooh. Ya leh u kbai, ya leh u thoh lad thoh por. Toh hi. Tæ ho yoh sa tu kulam yoh, kbai sur yoh, mah manda yoh na u kmen mynsiem.